Iọkwe im good morning ñan aolep. Merry Christmas eḷaptata. Rainin ej Tijeṃba 22 raan, 2020. Awa ṇe ear roñ ej 1 awa 45 minit lukkuun boñ. Kajjioñ kiki ak ijaje lukkuun ḷap ainikien kōjañjañ ke. Jebta eo an note kein ej ekkatak. Ikōṇaan baj bōk iien in im baj kōṃṃane juon aō video. Video kōn bwe ta ko rej baj waḷọk ilo juj im pād e. Kōn men in ekkatak ñan raan. Ñe kōjro naaj bōk iien in ḷōmṇak kōn epeje ke. Epeje ke ej juon jikin eo me rej ba eḷap ṃanit ie. Ñe ej itok ñan ṃanit ke, eṃṃakūt aolep armej in Ebeye. Eḷap aer kautiej e, ṃanit im aḷap im irooj. Ak āinwōt ij ba ekkatak ñan raan ñe āinwōt jaje ṃanit. Āinwōt jej jab kea kōn armej. Jej jab kea ñe armej rej kakkije eō. Baj men kein aenōṃṃan eo an jukjuk in pād e. Ak men eo jej bwilōñ kake ke armej ro me rej tōl jebta ke bwe ren katak ñan raan ke. Rūtto aḷap, tikōn in ṃōn jar im rūkaki. Im men eo ebwe aō confuse kake in ke ṃool ke, ṃool ke ejiṃwe men in jān katak ñan raan kōn ke Kūrijṃōj. Ajri ro nejid rej jab kiki bwe rej katak ñan raan. Im ri jerbal eo. Im rej aikuj reḷak katak ñan raan ñe jej aikuj bar eñtaan ippāer. Im men eo ña lukkuun confuse kake. Armej in epeje rej ba eḷap aer kautiej ṃanit. Ak kile ke rej kōṃṃani ke āinwōt rej lukkuun jaje ṃanit, āinwōt ekkatak ñan raan, āinwōt rej jab kea kōn armej. Jab men in wōt ak iba ke elōñ aer, elōñ an etan, elōñ an kien, elōñ an mayor im elōñ an councilman, elōñ policeman. Ak āinwōt ejjeḷọk an kien an iba. Ṃōttan men ko kein, ñe kwōj ṃōk rọọltok ñan iba ke. Āinwōt ñe kwe kain in me elukkuun serious. Āinwōt peace of mind. Aenōṃṃan. Ekwe iba ej jab ñan kwe. Kwōmaroñ turn ilo iba, ñe kwōj itok ñan iba im kajjioñ peace of mind. Bwe elōñ armej ke rej jab kea kōn armej. Kile kaṇ rej kōṃṃani roktak jān ta ko rej kōṃṃani. Rekaiur kōnnaan kōn ṃanit im iọkwe doon, kautiej doon. Ak kile ke rej kōṃṃani ñan doon ke relukkuun nana. Im ikōṇaan bwe ij kōṃṃani video in aō baj kōṇaan bōk an aolep baj ḷōmṇak. Jouj im comment, comment ilo video in arro ñe kwōkōṇaan kwaḷọk jidik aṃ ḷōmṇak. Ta ejiṃwe ke ebōd ke? Ta ña ij kab pāllele ke? Āinwōt ij ba men in etan, ṃanit ke eṃōj an ekkejel jakapeel ippān. Ñe kwōj jab jakapeel, ekwe kwōjaje ṃanit. Kōtta. Ke ekkatak ñan raan ke ejjab an armej rot me ej etan ekapeel. Āinwōt kwōḷak ekkatak, kōṃṃan ekkatak ñan raan ke āinwōt kwōj kalikkar bwe kwōj jab kea kōn juon. Jouj im comment, comment ilo video in arro ñe Ikōṇaan katak jān comment kaṇe aṃ. Bwe lale jet aṃ baj ḷōmṇak. Like im subscribe an video in arro ñe eṃṃan ippaṃ. Ak men in wōt ak lewōj aō Merry Christmas ñan aolep im Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo iiō in 2020.